à mes hommes qui sont morts, et particulièrement à la mémoire de Tybalt Strebler, qui m'a donné sa vie le 3 mars 1885. Mes compagnons, c'est moi. Mes bonnes gens de guerre, c'est votre chef d'hier qui vient parler ici de ce qu'on ne sait pas ou que l'on ne sait guère. Mes morts, je vous salue, et je vous dis merci. Il serait temps qu'en France on se prît de vergogne à connaître aussi mal la vieille Légion, de qui pour l'avoir vue à sa rude besogne, j'ai la très grande amour et la religion. Or, écoutez ceci, déserteurs, mercenaires, ramassis d'étrangers sans honneur et sans foi. C'est de vous qu'il s'agit, de vous, légionnaires. Ayez-en le cœur net et demandez pourquoi. Sans honneur, passons, et sans foi, qu'est-ce à dire? Que fallait-il de plus et qu'aurait-on voulu? N'avez-vous pas tenu jusqu'au martyr, la parole donnée et le marché conclu? Mercenaires, sans doute, il faut manger pour vivre. Déserteurs, est-ce à nous de faire ce procès? Étrangers, soit. Après, selon quel nouveau livre le maréchal de Saxe était-il donc français? Et quand donc les Français voudraient-ils bien entendre que la guerre se fait dent pour dent, œil pour œil, et que des étrangers qui sont morts à tout prendre, chaque fois en mourant, leur épargnaient un deuil? Aussi bien, c'est assez d'inutile colère, que vous n'avez pas besoin d'être tant défendu. Voici le fleuve rouge et la rivière claire, et je parle à vous seul de vous que j'ai perdu. Jamais garde de roi, d'empereur, d'autocrate, de pape ou de sultan, jamais nul régiment chamarré d'or drapé d'azur ou d'écarlate n'allait d'un air plus mâle et plus superbement. Vous aviez des bras forts et des tailles bien prises, qui faisaient mieux valoir vos hardes en lambeaux, et je rajeunissais à voir vos barbes grises, et je tressaillais d'aise à vous trouver si beau. Votre allure était simple et jamais théâtrale, mais le moment venu, ce qu'il eût fallu voir, c'était votre façon hautaine et magistrale d'aborder le céleste ou de le recevoir. On fait des songes fous parfois quand on chemine, et je me surprenais en moi-même à penser, devant ce style à part et cette grande mine, par où nous pourrions bien ne pas pouvoir passer. J'étais si sûre de vous, et puis, s'il faut tout dire, nous nous étions compris. Aussi, de temps en temps, quand je vous regardais, vous aviez un sourire, et moi je souriais de vous sentir content. Vous aimiez, troupe rude et sans pédanterie, les hommes de plein air et non les professeurs, et l'on mettait, mon Dieu, de la coquetterie, à faire de son mieux, vous sachant connaisseur. Mais vous disiez alors, la chose nous regarde, nous nous passerons bien d'exemples superflus. Ordonnez seulement, et prenez un peu garde, on vous attend, et nous, on ne nous attend plus. Et je voyais glisser sous votre front austère, comme un clin d'œil ami doucement aiguisé, car vous aviez souvent épié le mystère d'une lettre relue ou d'un portrait baisé. N'ayant à vous ni nom, ni foyer, ni patrie, rien où mettre l'orgueil de votre sang versé, humble renoncement, pure chevalerie, c'était dans votre chef que vous l'aviez placé. Anonyme héros, nonchalant d'espérance, vous vouliez, n'est-ce pas, qu'à l'heure du retour, quand il mettrait le pied sur la terre de France, ayant un brin de gloire, il y eût un peu d'amour. Quant à savoir si tout s'est passé de la sorte, et si vous n'êtes pas resté pour rien là-bas, si vous n'êtes pas mort pour une chose morte, oh, mes pauvres amis, ne le demandez pas. Dormez dans la grandeur de votre sacrifice. Dormez que nul regret ne vous vienne hanter. Dormez dans cette paix large et libératrice, où ma pensée en deuil ira vous visiter. Je sais où retrouver, à la suprême étape, tous ceux dont la grande herbe a bu le sang vermeil, et tous ceux qu'ont englouti les pièges de la sape, et tous ceux qu'ont dévoré la fièvre et le soleil. Et ma pitié fidèle, au souvenir uni, va du vieux Wanderly qui tomba le premier, et suivant une longue et rouge litanie, jusqu'à toi, mon Strebler, qu'on tua le dernier. D'ici je vous revois, rangés à fleur de terre, dans la fosse hâtive où je vous ai laissé, rigide, revêtus de vos habits de guerre, et d'étranges linceuls faits de roseaux tressés. Les survivants ont dit, et j'ai servi de prêtre, l'adieu du camarade à votre corps meurtri. Certain geste fut fait bien gauchement peut-être, pourtant je ne crois pas que personne en ait ri. Mais quelqu'un vous prenait dans sa gloire étoilée, et vous montrait d'en haut ce qui priait en bas.
quand je disais pour tous d'une voix étranglée le pater et l'ave que tous ne savaient pas. Compagnons, j'ai voulu vous parler de ces choses et dire en 4 mots pourquoi je vous aimais. Lorsque l'oubli se creuse au long des tombes closes, je veillerai du moins et n'oublierai jamais. Si parfois dans la jungle où le tigre vous frôle et que n'ébranle plus le recul du canon, il vous semble qu'un doigt se pose à votre épaule, si vous croyez entendre appeler votre nom. Soldat qui reposez sous la terre lointaine et dont le sang me laisse des remords, dites-vous simplement, c'est notre capitaine, qui se souvient de nous et qui compte ses morts. Capitaine de Borély, promotion du Jura.